podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris a fel yr arfer Iestyn Thomas dy fi. Uh, dim Carwyn Evans yr wythnos yma, ond mae fe'n braf cael ti nôl, uh, Iestyn, siwr i ti? Ie, yeah, good. Um, neithiwr oedd dechreuad o anwyd dy fi, so falle bydd y, y llais ddim mor brydferth a fe mae fe arfer. Ond, um, ie, yeah, so, fi dal yma, oedd llawer o rygbi wedi digwydd dros y penwythnos, mae rygbi ar nawr. Um, a, a ie, yeah, edrych ymlaen. Ie, yeah, uh, os chi'n sôn am y gêm yna, um, wel, Super Rugby Cymru yw e, fel yr arfer, a mae ddim mlaen wythnos yma. Uh, mae ail hanner dyn ni i wylio, um, sef Pen-y-bont gytre i Abertawe. Pen-y-bont newydd sgori rhynggipiad wych gan Rowley, yr asgellwr, um, felly maen nhw'n mynd ymlaen ar y foment 24 pwynt i 10, ond mae Ben Bernard a trosiad A mae wedi llwyddo. Felly mae dyn nhw'r ail bwynt bonus fel mae'n sefyll, ond heb a'r pwynt bonus cyntaf, felly 6 pwynt ar y foment i Ben y Bont fel mae'n sefyll. Um, sôn am Super Rugby Cymru, gaethon ni wythnos, uh, wel, wael iawn yn y rhagdybiadau. Do, yes, yn ti oedd yr un gorau, y doi yn gywir, sef Eber Vale, uh, Glyn Ebwyd yn ei weid, gytre i Lanymddyfri a Rygbi Gogledd Cymru gytre i Bont y Pŵl. Um, hwnna oedd yr un ges i'n gywir, uh, pob un arall y ges i'n anghywir. Uh, uh, canlyniadau bach yn syfrdanol yn rygbi, Super Rugby Cymru o'r wythnos diwetha? Ie, yeah, oedd llawer o siocs fi'n meddwl, yn enwedig dy Gynebw yn ennill yn erbyn Llanymddyfri. Um, Quins yn, yn bydd i Caerdydd, fi ddim siŵr oedd llawer di, di roi hwnna lawr ar, ar dechrau wythnos diwetha. Um, A wedyn y gêm 'na rhwng RGC a Pontypool, ble nath y term defence is optional wedi dod yn, yn wir yn y gêm 'na, fi'n meddwl. Ie, yeah, wel, 103 o bwyntiau fe'n cael ei yn y gêm 'na. Uh, Pontypool yn mynd gytre da 6 pwynt a Pontypool yn mynd gytre da 1. Sydd, uh, wel, nes i, nes i weid yng nghanol yr wythnos ar bod Caerdydd, falle dyle fe fod bod chi'n cael minus 1 pwynt ar gyfer um, colled o fwy na 15 o bwyntiau. Beth ti'n credu, Iestyn? Um, Wel, mae fe'n un i'r uh, undeb i, i, i penderfynu. Fi ddim ond rhoi, uh, rhoi unrhyw beth mewn i, uh, i hwnna, oherwydd uh, so, mae fe'n ma fe ma fe diddorol beth maen nhw'n neud yr, yr ail bwynt bonus yna. So, ma, falle rhoi bach mwy o emphasis o tîmau, falle cario ymlaen chwarae, nid just sgori pedwar cais a wedyn so, ma, roi foot off y gas fel maen nhw'n dweud yn Saesneg. Um, so, so yeah, mae ma fe'n un diddorol am, so, mae fe'n ma, ma fe gallu newid y, y, y cynghrair tu'r diwedd y, diwedd y blwyddyn. Be fi ddim cweit yn deall oedd ar ddechrau y syniad yma o Super Rugby Cymru, y reswm nath nhw cael gwared a um, promotion a relegation, um, oedd bod nhw moyn sicrhau bod y chwaraewyr ifanc ma'n cael eu chwarae dim ots lle o'n nhw yn y gynghrair. Fel os o'n nhw ar waelod y tabl, bydd y bois ifanc yn cael eu ware. Ond wedyn, os mae fe'n 15 o bwyntiau, mae hwnna'n dangos bod nhw moyn gweld bod y tîmoedd gorau yn cael eu gweld pob wythnos, yn fe? Mae, yes, mae, mae, mae dau, yn fy marn i, mae fe'n dau neges gwbl wahanol. Ti'n cytuno? Ie, yeah, ond ar y, y, y flip side, mae, os o'ch chi'n cwpl o, o scores lawr, a wedyn chi gallu s'mod, stopo'r effaith o cael y, y tîm arall cael y pwynt 'na. S'mod, os chi wedi cael awr rygbi eitha falle wael dy, dy, dy un dîm, a mae, mae tîm arall falle 15 pwynt i, i fyny. S'mod, mae bach mwy o emphasis wedyn os chi'n ymateb nôl a gorffen y gêm yn, yn dda. Falle maen nhw'n rhoi lawr un pwynt, a falle dwyn pwynt arall wedyn, os maen nhw'n sgori cwpl o weithiau i gael y, y, y pwynt uh, bonus o, o colli o mewn saith. Ie, yeah, sorry, syniad y cefndir dy fi fan hyn, dwi'n gwybod beth yn digwydd. Ond, ie, um, yeah, bydd yn diddorol sut eiff hynny, o'n i'n meddwl falle bydd yn diddorol os mae tîm ar ddiwedd y flwyddyn angen sicrhau bod y tîm arall ddim yn cael chwech o bwyntiau ac yn mynd am gôl adalam neu cic am y pyst pryd maen nhw 16 o bwyntiau lawr. Falle bydd hwnna'n ddiddorol, sa'n siŵr. Ond, anyway, mae hwnna yn y dyfodol, y dyfodol pell, gobeithio. Um, newn ni sôn fan hyn am y rhanbarthau, herwydd Penwythnos dda iawn eto yn, yn rhan fwyau i'r rhanbarthau, os ti'n edrych ar falle, wel, falle cymryd ail hanner y Scarlets mas ohoni a ail hanner y Dreigiau, ond heb law am hynny, rygbi dda iawn a canlyniadau dda iawn, ond gewn ni ddechrau dy tîm sydd reit ar dop y tabl, yn ei bron a bod, sef Caerdydd. Ie, yeah, odi, a smod, dwy fuddugoliaeth o dda, a bydd, bydd Matt Sherratt yn, yn really pleased y dechreuad yna. Wrth gwrs, chi'n edrych ar tymor diwetha, nhw wedi colli'n agos yn erbyn Bennett yn y funud ola. Uh, fi credu sgôr eitha tebyg o ble, nhw, ble oedd nhw yn erbyn Zebra yn wythnos gynta. A wedyn tymor diwethaf ni'n mynd lawr i Llanelli a colli, a nawr bydd yma mynd i mynd lawr i Llanelli a ennill dy, dy pwynt bonus, a so mae perfformiad really dda gan Caerdydd er falle dechreuad eitha araf ar ôl, uh, ar ôl cwpl o eiliadau, ond, um, ond, ond nhw wedi ymateb nôl a, a, a troi'r gêm droso. Ie, 13 o eiliadau fi'n credu yn gyfan gwbl, cyn i Max Page rhedeg drosto am gais gyda'r gêm, oddi ar, fel nath Liam Belcher gweud, symudiad wedi chreu gan Matt Sherratt oddi ar um, um, yr ail ddechrau, neu'r dechrau cyntaf oll. Um, oedd e'n um, gêm bach yn odd, fi'n credu. Os chi'n gweld y canlyniad, mae fe'n edrych fel canlyniad eitha nid hawdd felly yw'r gair, ond um, sicr gan Caerdydd, ond fi'n credu dyna, dyw hynny ddim yn gweud yr holl stori ydy e? Ie, yeah, oedd, yn wedig y dechreuad oedd y Scarlets di cael, smo, 15 pwynt i fyny ar ôl rhyw 10-12 munud, a smo, oedd, oedd ddim yn edrych yn dda i Caerdydd o gwbl ar ôl, ar, ar ôl y dechreuad 'na, ond wrth gwrs nhw wedi ymateb nôl a defnyddio'r cryfderau'r pac. Oedd Azrati ddim yn rili dda yn erbyn um, Alex Hepburn. A wrth gwrs Hepburn ddim yn mynd i'r cell cosb, ond um, oedd cyfleoedd na i Scarlets hefyd i dod nôl. Pryd nath y, y pwynt bonus gan, uh, gan Ben Thomas di, di cael ei selio. Wrth gwrs oedd, oedd Costello di, di methu cwpl o cicau, ond oedd, oedd y cyfleoedd na, dyna beth sydd pwysig i, i, i Scarlets oherwydd gemau blwyddyn diwetha, falle nhw wedi ehangu'r uh, y colled yna o, o ryw fath. Dy'r, dy'r gwrthwynebydd sgori cwpl o ceisiau tu'r diwedd y gêm. Ond mae, oedd awrgrym fod o'n nhw'n agosau tuag at y tîm oedd sydd, sydd lan yn y tabl ble mae'r y brwydr yna rhwng y tîm oedd yn y canol dy'r, dy'r wyth ucha. Ie, yeah, oedd e'n, oedd e ddim y ffordd, wel, y ffordd y ddau dîm ti'n bod yn wario blwyddyn diwetha, efe, sef, oedd Scarlets blwyddyn diwetha, falle yn cwmpo bant yn y 40 munud ola, a Caerdydd, wel, o'n nhw ddim yn gallu gweld gemau allan, a nath nhw gweld y gêm allan yn dda iawn, rhaid rhoi'r clod, er o'n nhw'n ddiffyn yn y 10 i 15 munud ola, o'n nhw'n amddiffyn amddiffyn yn eitha sicr, o'n nhw'n troi bêl drosto yn aml, Dan Thomas, oedd e'n wych, McNally yn yr ail reng yn fyd, oedd e, so, ddoi o'r chwaraewyr sydd wedi dod mewn i Gaerdydd wedi cael effaith mawr, a fi'n credu hynny yw'r uh, peth fwy amlwg mor belled i Gaerdydd, bod ar y rwyddiadau maen nhw wedi gwneud, dim llawer ohonyn nhw, ond mae'r cwpl maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi cael dylanwad mawr ar y gemau. Ie, odi, a so, mae, mae llawer o, o praise sydd wedi dod mewn dy'r, dy'r ddwy na ti wedi sôn amdano, McAnally a'i reng, um, rhywun roedd Caerdydd angen cael mewn y, mewn y carfan, so mae dyn sy'n sy rhoi llawer o, o grynt fi'n fi galw'r uh, term, felly ddim y term cywir, ond so mae rhywun sy'n sy neud y gwaith caled na yn, y, yn yr ail reng, a just, so mae falle gwaith be mae cwpl o pobl falle ddim yn gweld, um, A, a mae, mae Dan Thomas yn y, yn yr ardal y, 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 y rucks na. Mae fe, mae fe jyst mor dangerous i, i, i llawer o tîmoedd a mae wedi fod yn yr arwyddiad dda o Bryste oherwydd oedd cwpl o bobl yn falle dweud o falle mae fe ddim yn mor dda o ble oedd e cwpl o flynyddoedd yn ôl ond mae wedi, mae wedi ffeindio'r ffordd nôl dy, dy Caerdydd. Ie, Sheedy yr un peth, yfe? Oedd e ddim quite yn... Fe ddim, oedd e ddim um, yn y safle lle oedd e, beth bod tair pedair mlynedd yn ôl, lle oedd e'n rhedeg bopeth i Fryste, oedd rhaid taw fe dechrau, oedd AJ McGinty fyna fel er enghraifft, hyd yn oed cyn ddo fe, oedd Tiff Eden yn ware eitha llawer i Fryste, wrth gwrs, oedd chwarae i Zebra llynedd, oedd sa'n siŵr os mae dal na, na, sa'n credu bod e, na. Oedd e di adael yn ystod y haf. Do, do. So, bydd yn diddorol i weld Siarlaeth Caerdydd. A, wel, Scarlets, wrth gwrs, mae'r ma, ma, ma ddau dîm yn dechrau ar nos Wener wythnos yma. Newn ni sôn am hynny yn y man, ond rhaid sôn am y Gweilch. A am berfformiad lawr ar Heol Bragdy, wel, lle mae'r gêm ma'n mynd ymlaen, wythnos yn ôl yn erbyn y Stormers, wrth gwrs. Gathon nhw fuddugoliaeth dda iawn yn erbyn y Stormers yn Ne Affrica blwyddyn diwetha, ond oedd pawb yn meddwl falle bod y Stormers tîm yn gwahanol, ond wrth gwrs dylanwad gath Nicky Smith ar y gêm hynna flwyddyn yn ôl, ond, wel, am berfformiad gan y Gweilch. Oedd, ar ôl eitha tebyg i Caerdydd ar ôl falle 20 munud, 20 munud, oedd falle gêm yn, yn edrych Falle tu hwnt o nhw, oedd e ddim yn dechreuad really cryf, y Stormers wedi dod mas o'r blocs a ti'n gallu gweld fod nhw angen fel rhyw bach o revenge o, o ryw ffordd ar ôl beth nath y Gweilch wneud nhw lawr, i, lawr yn Cape Town blwyddyn diwetha, eh, wel, blwyddyn me, ond tymor diwetha. Ond, um, ond, ond ie, yeah, oedd y ymateb na dy'r Gweilch, rhywun fel Reuben Morgan Williams, Jack Morgan, ddwy chwaraewyr really dda. Wrth gwrs, Dan Edwards yn, yn cael y, y full house fel maen nhw'n nhw, nhw galw e. A um, yeah, then ail hanner really, really dda gan y Gweilch. Ie, yeah, holl sôn am yr haneri oedd yn cael ei ddangos yn lawr yn Barc y Scarlets, wrth gwrs Gareth Davies, e, Bevan, Aled Davies a'r pedwar maswr oedd ar y car, Sam Costello, Ioan Lloyd, Ben Thomas a Callum Sheedy, ond yr haneri i'r Gweilch enillodd y gêm mewn ffordd yn dod ag, twod, gol adlan gan beth bod 40 metr gan Dan Edwards, cais wych ganddo fe o wedi creu gan Reuben Morgan Williams ar ei ganfed gap. O, chymod, weithiau chi'n gweld yn, yn yeah, dewis rhamantaidd bod nhw'n rhoi chwaraewyr y, y gêm. Um, ni'n gweld fel, fel, fel enghraifft, felly Dan Thomas yn cael chwaraewr y gêm yn barc y Scarlets yn mynd nôl at y Scarlets lle oedd e wedi dod trwyddo, ond you know, canfod gêm rhywun Morgan Williams, cais a chreu dau arall, wel, e'n llawn haeddu'r clod hynny yn dod. Ie, yeah, oedd, a gym cico fe hefyd, so, falle y pethau chi ddim yn gweld ar y ar y, um, y highlights, os, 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 os ti'n gwylio nhw ar pe bynnag platfform maen nhw ar dyddiau yma. Ond, um, ond ie, yeah, so, y gym cico fe'n eitha dda ac yn effeithiol dy'r, dy'r ymodau. Um, a wedyn, so, y, y pethau cre, creadwy wedyn yw o, o sgori cais a y, y chip na wedi adlamu nôl lan iddo fo ar, ar um, pwyslais o, o wneud y dadlwythiad yna, herwydd falle rai mewnwyr falle ddim yn wneud y dadlwythiad yna, so maen nhw mor agos i'r llinell, falle maen nhw just yn, yn aros am y flaenwyr i dod nôl mewn a falle ailgylchu'r bel, ond ie, yeah, then um, rediad dda hefyd gan Edwards i, i creu y cais yna, ond oedd, oedd, oedd Morgan Williams yn, yn wych ar y penwythnos. Ie, yeah, a sgorio nhw cais da, um, wel, cymal ola'r gêm, sef sgarmes symudol a, a, a cais cosb yn cael ei roi oddi ar hynny. Um, cais yn dod o'r lein, um, dim cais yn dod o'r lein sydd just i bod ym mhen y bont. Mae hwnna falle y drill gweitha fi wedi gweld lle neidiodd neb mlaen, nath oedd dymu gan y, y bachwr, a wedyn cic, cic, cic rydd i Abertawe, a nath nhw cicio fe syth lan, a ath e 5 metr, a ath y bêl syth mas. Felly, falle y munud gweitha o rygbi ni'n ni mynd i weld flwyddyn yma ma yn Super Rugby Cymru, ond wrth i fi weud hynny, mae Pen-y-bont newydd fynd drosto am gais, felly maen nhw'n taro nôl, wel, taro nôl yn ymestyn eu mantes nhw yn y gêm hynny ar ôl cael y fuddugoliaeth yn Abertawe. Maen nhw'n cael y fuddug... Wel, maen edrych fel maen nhw'n cael y fuddugoliaeth gatre fyd. Um, so, da'r Gweilch ar ôl yr llinell cwestiwn hir yma, um, ar y Gweilch, pa mor bwysig yw e cael pwynt bonus na ti'n creu? Oherwydd, blwyddyn diwethaf ni'n gweld, wel, well, falle dwy flynedd yn ôl, oedd y Gweilch ddim yn cael pwyntiau bonus o'n nhw angen, a wedyn blwyddyn diwetha, o'n nhw wedi colli mas ar ambell i bwynt, chi'n meddwl am Munster gytre fel enghraifft, um, chi'n meddwl am Ulster fyd, pa mor bwysig yw e i cael y, pe, y 5 pwynt o'r gêm na yn erbyn y Stormers? Ie, yeah, oedd, a y ddwy gêm na, o rhaid, y blwyddyn, tymor diwetha, nhw wedi cael 5 pwynt yn erbyn y Stormers, ond nhw wedi cael dim byd yn erbyn y Dreigiau lawr yn Rodney Parade. So, os chi'n edrych ar y ddwy canlyniad yna, mae fe'n wella o, o blwyddyn diwetha. Of course, y ffordd nhw wedi colli yn, yn Casnewydd, falle dal yn, yn pigo rai cefnogwyr Gweilch mas 'na. Ond mae, mae fe just, mae fe mor pwysig i, i pigo lan pwyntiau bonus yn y, y cyngor yma, herwydd mae, mae tîmoedd mor agos at ei gilydd nawr. Fi'n credu mae'r mae gap wedi lleihau yn mm. Oedd e'n dyn rhwng y tîmoedd yn y canol byddai'n diwetha, ond fi'n credu mae mwy o tîmoedd wedi dod mewn o'r gwaelod. Gweld, gweld Zebre ennill dy pwynt bonus ar y penwythnos yn erbyn Munster. Oedd neb wedi cael hwnna, oedd prediction Super Bowl wedi mynd mas o'r ffenest yn gyfan gwbl. Ond oedd e, oedd e, mae, mae fe mor bwysig. Dwy tymor yn ôl, oedd y Gweilch wedi cael yr un faint o fuddugoliaethau tîm oedd yn y 8 ucha, nhw ddim wedi mynd mewn i'r 8 ucha, roedden nhw ddim wedi cael pwyntiau bonus. Blwyddyn diwetha, nhw wedi cael e, just, dy, dy cwpl o canlyniadau wedi mynd o ochr nhw. Ond on nawr mae, um, mae momentum dyn nhw nawr i, i cario ymlaen, oherwydd falle'r peth o penwythnos cyn, fe nhw wedi colli'n hwyr, oedd falle di, di falle rhoi'n mewn fel losing's a habit, a falle bydd gemau nesaf, so mae gemau really, really anodd o ddi gatre Munster, o ddi gatre Ulster, gem, gemau gatre yn erbyn Stormers a Bulls. So, falle bydd e'n pump colled, ond, ond ar ôl colli un, maen nhw wedi ymateb yn really, really dda. So, cael y pwynt bonus na tua diwedd y gêm. A falle Cendyn Melyn most pointless fi wedi gweld erioed. Ond, um, ond ie, yeah, mae fe'n ma fe dda i, i tîm Toby Booth. Ie, yeah, gan weld Sireith um, y Gweilch wrth yma, wrth gwrs, gêm Zebra yn eitha bwysig i sôn am pryd ni'n sôn am hynny. Um, symud ymlaen yn gyflym i sôn am dreigiau. Wel, yr hanner gyntaf, oedd cyfleoedd dyn nhw, wel, falle ni'n gallu sôn am dau gêm mewn un fan hyn, mewn ffordd, oherwydd rwy'n credu bod e'n eitha debyg i sôn am gêm menywod Cymru a gêm y Dreigiau. Oedd y ddau dîm wedi cael cyfleoedd yn yr hanner gyntaf. Chi'n sôn am Harry Wilson yn torri trwyddo ambell i waith i'r Dreigiau, Steff Hughes hefyd, um, da menywod Cymru o'n nhw'n mynd yn agos iawn at y gais, llinell gais, heb cymryd cyfleoedd nhw yn yr hanner gyntaf, a wedyn yn erbyn Leinster a Awstralia, wel, oedd yr ail hanner yr un ffordd yr holl gêm. Yn falle dechrau dy'r Dreigiau. Um, pa mor dda oedd y 40 munud gyntaf a pa mor siomedig oedd yr ail 40 yn dy farn di? Mae fe fel gêm o ddwy hanner i fod yn onest. So hanner y cynta oedd e'n bach yn agos yn, yn y ddwy gêm, a wedyn yr ail hanner oedd, oedd pethau wedi newid. Dy'r, dy'r dreigiau, fi credu, oedd e'n eitha ples ti gweld tîm Dai Ffrangeg yn oddi gatre yn cystadleuol am, am amser. Felly cwpl o flynyddoedd yn ôl, o'n nhw ddim, a sma, oedd, oedd y scores yn, yn pentyrru lan. Wrth gwrs, felly tua'r diwedd y gêm, felly oedd bach o o flaenedig, o chwaraewyr yn flaenedig tua'r diwedd y gêm 'na, um, a oherwydd y, y pwyslais yna ar hanner cynta. A wrth gwrs, os mae, mae tîm o Leinster, tîm o safon Leinster yn dod nôl atoch chi, yn enwedig yn ail hanner, pryd mae ffitrwydd yn cico mewn a pethau fel yna, so mae'n mynd i fod yn ail amser eitha hir. A falle yr elfen o Leinster ddim yn glinigol yn y hanner cynta, ond, ond a falle oedd Dreigiau di falle dod mewn i'r gêm fel rhyw ffordd, ond um, ail hanner iddo falle one-way traffic, fel maen nhw'n dweud, ond um, mae fe dal yn eitha ples i, i, i Dai Flanagan, a gobeithio mae fe fel y springboard i dod mlaen am y, y tri gêm nesaf. Ie, yeah, ambell i berfformiad da, wrth gwrs, uh, Harry Wilson, fel nes i'n enwi fe, oedd e'n wych ar ei berfformiad gyntaf, yn enwedig yn yr hanner gyntaf, wel, dechreuad gyntaf, dyn ni weid, dros y dreigiau. A wedyn, gêm y menywod, uh, na i sôn am hyn yn gyflym, oherwydd, ie, uh, yeah, hanner gyntaf heb gymryd y cyfleon, oedd digon o gyfleon, a wedyn tacle, pawb yn gwybod bant o dacle, ti'n hyd yn oed y rheng ôl sy'n mor brofiadol, um, rhai yn y cefn hefyd yn cael ei methu, a Australia, Oedden nhw roi wers i Gymru, o'n i'n credu yn y dydd na, a y ffordd o'n nhw'n darlwytho'r pêl, fi'n credu mae hwnna mae rhywbeth mae Cymru angen dysgu, a dysgu'n gyflym, oherwydd mae gêm fawr dyn nhw nos fory, fel mae'n ni'n recordo, wrth gwrs, yn recordo nos Iau, um, nos fory maen nhw'n chwarae yn erbyn yr Eidal yn WXV 2. T'mo, uh, cwestiwn gyflym ar hynny, pa mor bwysig ti'n credu mae'r gêm na i nid dim ond i Gymru, ond falle i Ioan Cunningham. Ma, oedd e dan bwysau yn y chwe gwlad cyn y fuddugoliaeth yn erbyn yr Eidal, wedyn y fuddugoliaeth y fuddugoliaeth yn erbyn Sbaen, a'r fuddugoliaeth cyntaf, wrth gwrs, eriod yn erbyn Awstralia uh, pythefnos yn ôl. Ond, os rhaid cael fuddugoliaeth ma yn dy farn di yn erbyn yr Eidal, neu mae cwestiynau mynd i ddod eto am ei swydd o? Um, falle, os fi'n credu mae'r ddwy gêm nesaf yn holl bwysig i, i, i tîm menywod Cymru, so os maen nhw'n colli ddwy na yn yr un ffasiwn o'r gêm Australia, wedyn mae falle bydd cwestiynau rhaid i, i cael ei ofyn, ond mae, mae yn hanesyddol, hanesyddol dros y flynyddoedd diwetha, mae'r gemau rhwng Cymru a'r Eidal dy'r, dy'r tîm menywod yn, yn agos iawn. Ond mae dim llawer o bwyntiau mewn nhw o gwbl. Oedd, fi'n credu oedd Caerdy, uh, yn Caerdydd cwpl o flynyddoedd yn ôl oedd yr Eidal di ennill lawr Parc yr Arfer, wedyn oedd Cymru di ennill mas yn, yn Parma fi'n meddwl, a wedyn y, y gêm blwyddyn yma yn Caerdydd, y Stadiwm Principality, oedd hwnna wedi mynd lawr i'r funudau ola. Um, so, fi'n credu bydd yn gêm mwy agosa na wythnos diwetha, a jyst gobeithio bod, bod tîm Ioan Cynnon yn gallu cael y fuddugoliaeth na. A, a wrth gwrs, mae, mae Cecilia Tuipulotu yn ôl ar fainc, so bydd hwnna bach o, o boost i'r tîm menywod. Ie, yeah, bach um, ar ôl y llana llwyr yna o'r uh, sefyllfa da'r visa hi. Um, wrth gwrs, Japan yw'r gêm ola, fi'n credu os maen nhw'n colli Japan, wedyn mae rhaid bod cwestiynau oherwydd, wel, dylse Cymru y ffordd maen nhw, da 37 nawr o gytundebau proffesiynol ddim yn colli i Japan yn fy marn i yn y gêm menywod ar y foment o feddwl lle mae Japan yn dod o um, o ran eu proffesiynoldeb nhw. Um, ewn ni nôl at um, uh, URC yn y man, ond cyn gyntaf fi sôn am hynny, uh, cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau cymdeithasol, os ydych chi ddim, uh, fel fi sôn, ni, ni ar uh, X, uh, neu Drydar, os chi hen, hen fel fi, um, a um, Instagram, a hefyd dilynwch ni ar YouTube, subscribe i'r sianel Wrap, chi'n gallu dilyn pob un o'r podcast hynny. Um, os chi moyn gwybod beth wahaniaeth rhwng podlediad ni a podlediad y rap, wel, ar y rap, nid, nid mond maen nhw'n siarad Saesneg, maen nhw'n yfed wrth wneud hynny. Fi'n yfed Capri Sun, a mae Iestyn, beth ti'n yfed, Iestyn? Fi dy um, Fanta Zero Sugar dy fi fan hyn. So, um, yeah. so, yr unig, yr unig peth ar ôl yn y fridge oedd, uh, o'n i ddim yn sylweddoli bod y, y, y can ola yna dy fi. so, mae ma Iestyn ddim hyd yn oed yn gryf, i, digon gryf i gael yr Fanta da sugar. Um, a da'r Capri Sun, rhaid i fi gyfadde, oedd rhyw... Uh, fi wedi addo bydd rant yn mynd yma yn y Capri Sun fan hyn. Mae diodydd ar gyfer juice drinks yn blant well. Wel, na ni well, uh, gwahanol. Um, ond uh, be o'n i'n mynd i gwyno amdano oedd y ffaith maen nhw wedi newid i stro um, o bapur. A os chi'n cofio rhai plastig oedd yn anedd trwy'r trwy, trwy, trwy twll yna, mae fe'n hyd yn oed fwy anodd da un ti gael ei greu o bapur. Um, chwarae teg, fi'n credu bod uh, just un nodyn am bêl droed, fi'n credu bod TNS yn gyfartal yn Florence ar hanner amser. A, wel, bydd hwnna'n ganlyniad a hanner os mae'n cael canlyniad mas na. Um, URC te, nôl i benwythnos yma, mae fe'n dechrau nos fory, nos Wener, um, da Scarlets yn erbyn Connacht a Caerdydd yn erbyn y pencampwyr Glasgow. Um, fi'n credu mae'r ddoi o'n i'n mynd i fod na falle. Um, Wel, pwy sy'n mynd i cymryd y dydd? Mae fe'n ma fe gêm anodd, anodd iawn i, i, i weud pwy sy'n mynd i ennill. Glasgow, colli gan bwynt yn Ulster a cael buddugoliaeth, wel, eitha, eitha swmpus wrth diwetha gytre yn erbyn Benetton. Um, siŵr o fod nhw, nhw'r ffefrynnau yn dod i Barc yr Arfer, yn dyn nhw? Ie, yeah, fi credu ma nhw. Um, fi credu y gêm blwyddyn diwetha yn Glasgow yn eitha agos hefyd. Fi credu un o'r gêm yna ym nath Caerdydd fod yn y frwydr a wedyn colli gan llai na sgôr. So... Wel, oedd, oedd hi'n er ddeg o'n nhw, felly. Ie, yeah, fi credu oedd un o'r siamplau yna felly lan yn Glasgow, ond fi ffili cofio'n hollol llwyr. Ond, um, so, os chi'n edrych trwy, trwy tîmau fi, cwpl o newidiadau dy dy Glasgow, uh, un yn nhw oedd dod nôl â Hugh Jones yn y canol dy Tui Pilotu, a chi'n gweld y, y partneriaeth yna yn y canol rhwng y ddau. So ma, ma nhw yn gweithio'n really dda dy'n gilydd, a bydd, bydd yn eitha heriol i Caerdydd, herwydd so, mae, mae llwyth o chwaraewyr yna mor dalentog, a y ffordd maen nhw'n falle rhoi cwpl nhw mas am cwpl o gemau, wedyn dod nhw nôl mewn, fel y rotation yna maen nhw'n neud yn, yn mor effeithiol. Ni wedi gweld yna blwyddyn diwetha, blwyddyn nath nhw ennill y, y holl beth, a bydd Caerdydd gobeithio fod y, y cefnogwyr dod nôl dyn nhw lawr y parc arfer nos Wener. Um, so mae, mae, mae fe just... mae fe jyst yn, yn seto hunan lan am gêm eitha cyffroes a mo, ar y foment mae, mae Caerdydd o blaen Glasgow yn y, yn y cynghrair, wrth gwrs mae dim ond dwy gêm di, di chwarae, ond mae, mae fe'n mae fe cyfle i cael real statement win fel maen nhw'n dweud yn, yn y Saesneg. Ie, yeah, bydd e'n cyfle i rai iddyn nhw, yn enwedig ar Barc yr Arfe, yn y nos, dar, dan y goleuadau, fel maen nhw'n gweud. Um, a mae Caerdydd, wrth gwrs, wedi cael buddugoliaethau gwych gytre yn erbyn rhai o'r tîmau mawr. Glas, ni wedi gweld Leinster o'r blaen yn dod lawr yn colli Sale yn, yn, yn Ewrop fyd. Um, fi, fi, fi'n credu bydd Caerdydd yn gallu, wel, yn sicr gallu cael y buddugoliaeth, fi'n credu bydd nhw'n cael y buddugoliaeth. Um, mae cwpl o anafiadau da, da Glasgow fyd, o feddwl bod Adam Hastings a George Horne di ffili asesiadau pen penwythnos diwetha, felly nhw allan ynghyd â Kyle Steyn, um, sydd wrth gwrs di bod yn gapten ar y rhanbarth ar sbel. Um, Sa'n siŵr os mae, ma fe dal wythnos ma, flwyddyn ma neu Tui Pelotu yw'r capten. Ti'n cofio? Um, Tui, yeah. Tui Pelotu yn sicr yw'r capten penwythnos ma anyway. Ond, um, ie, yeah, bydd yn, bydd yn diddorol. Ti'n edrych trwy'r tîmoedd, mae brwydre gwych dros y cae i gyd. Os chi'n edrych ar Tui Pelotu yn erbyn Ben Thomas fel enghraifft, os mae Ben Thomas eisiau cael ei weld fel wel, chwaraewr rhyngwladol i ddechrau bant a ond deuddeg rhyngwladol, mae rhaid i fe cael y goruchafiaeth felly yn, yn gemau fel hwn. Ie, yeah, odi, a so mae ma fe'n her mawr i mynd mlaen yn erbyn rhywun fel Tui Pelotu, felly un o'r form players na ar y foment, dy'r Alban, yn enwedig dy Glasgow. So, um, yeah, bydde'n bydde her fawr i gweld sut bydd Ben Thomas yn, yn neud yn erbyn rhywun fel yna ar a rhywun fel Jones y tu allan hefyd, so mor dda Janus, uh, dy, dy pêl mewn i ddwylo, so bydd y ddwy yna yn erbyn Thomas a, a Lilu fi'n credu sydd â Chris 30, so um, so ie, yeah, bydd bydd diddorol i gweld y brwydr yna yn y canol yn, yn sicr. Ie, yeah, yn sicr, sori, mae pause na bach. Um, ond ie, yeah, fi'n fi, fi, fi cytuno, bydd yn diddorol i weld y brwydr yna. Um, fi Tuipulotu, os, os chi'n pigo carfan ar gyfer Llewod, sicr na ar y foment, fi'n credu. Um, Wel, bydde fe'n carfan i, os, os, os mae fe ots i unrhyw. Um, a wedyn, ti'n edrych ar y brwydrau eraill sydd ar gael. Rory Sutherland, wrth gwrs, nath fynd ar daith y Llewod, nid yr un diwetha, yr un cynt, efe? efe? Um, Oedd e ar yr un diwetha, fi'n meddwl. Un diwetha, sori, ie. Yeah. Um, a wrth gwrs, nath e gael ddylanwad mawr fyna. Johnny Matthews sy'n sgori ceisiau am hwyl. Um, well, dyna un peth mae rhaid i, i Gaerdydd wneud yn gywir yn diwe, i fod yn disgybledig, a maen nhw wedi bod yn y ddwy gêm agoriadol, mae rhaid cadw Glasgow allan o ddwy hugain nhw, yn enwedig allan o linellau yn y ddwy ar hugain oherwydd, wel, um, fel mae Dreigiau yn gallu weud, mae Johnny Matthews yn licio cais neu ddau, neu dri, neu bedwar, neu bump, oddi ar sgarmes symudol. Ie, yeah, odi, as mae ma, ma, ma fe mor dangerous de yn yr ardal na. Hyd yn oed ddim dy'r dy sgarmes, os mae'n moyn pilo i ffwrdd o'r sgarmes a mynd am rediad bach, bach ei hun, mae fe, ma fe dal gallu gwneud na. Mae fe, dy fe llawer o, o, o gyflymder i, i, fel bachwr i, i sgori ceisiau. T'mod, dyna beth yw'r yw swydd e, i fod yn onest, dy, dy Glasgow. T'mod, pob tro mynd nhw llinell 5 metr o'r, o'r llinell cais, mae mae, mae fe mwy yn tebygol fod, fod nhw yn mynd i seto lan y, y sgarmes, so mae fe mor bwysig i gael rhywun fel McAnally mewn yn yr ail reng i trio stopo'r y, y juggernaut fel rhyw ffordd. So, mae fe, mae fe mor, mor gryf. Ie, yeah, um, ti un newid i Gaerdydd, um, Harry Millar mewn am Iwan Stevens, uh, mae hwnna'n dangos, bod nhw'n bod nhw, bod nhw ar yn dda, bod nhw ddim yn gwneud llawer o newidiadau. A um, ti'n edrych ar y tîm sydd ar gael nhw, o feddwl yr anafiadau sydd da nhw, ti'n meddwl Beetham, chi'n meddwl Cabango, Josh Adams, Um, fi siŵr o fod yn anghofio rhywun, ond... Balatau un arall yn y rheng. Balatau, Thomas Young, Alex Mann yn y rheng ôl y tri o'n nhw, Seb Davies hefyd yn yr ail reng. Gymaint o anafiadau, ond maen nhw dal yn gallu rhoi tîm sydd ar bapur, dyle fod yn gystadleuol. Pwy ti'n credu sy'n mynd i cael y fuddugoliaeth te, nos fory? Um, fi'n meddwl... Fi'n meddwl Glasgow Just. Fi'n credu bydd y gêm agos, so fi ddim, fi ddim credu bydd Caerdydd yn mynd nôl mewn i'r i'r ffyrdd o blwyddyn diwetha ble nhw mewn gemau colli. Fi'n credu bydd yn gêm cystadleuol really go iawn, a fi, fi just credu mae Glasgow yn mynd i gael just bach mwy o mantais nhw. Wel, Yn anffodus am ryw un o'n ni, mae hwn ddim yn rhan o um, rhagdybiaethau ni, ond fi'n mynd i fynd am fuddugoliaeth i Gaerdydd o tua 5 i 6. Fi'n credu nes i weud 5.5 pwynt yn dibynnu, fi rhwng 5 neu 6 pwynt am ryw reswm, ond gewn ni weld shwt eiff e nos fory, nos Wener yw hynny, a gêm arall ar nos Wener yw'r Scarlets gytre yn erbyn Connacht. Um, mae hwn yn gêm anodd iawn i ddweud pwy yw'r ffefrynnau. Fi'n credu taw Connacht yw e, oherwydd maen nhw wedi dechrau'r flwyddyn yn dda iawn dros ben. Buddugoliaeth um, wythnos diwetha o diol, o, fi'n gofio ti'n gweud i fi yn gynharach, taw bod nhw'n 27.17 lawr ar hanner amser gytre yn y Sharks, a'r wythnos cynt, nath nhw bron meiddi Munster ar domen eu hunain. Um, fi'n credu colli nhw 35.33 do. Um, felly, T'mo', Connacht, maen nhw'n dîm a hanner a nid mond gytre yng Ngolway nawr. Ie, yeah, maen ma nhw'n gallu profi fod nhw'n mynd, mynd mas i gemau oddi gatre a ennill. Fi credu rhyw ystadegau ni wedi gweld ar X, trydan, smo, beth bynnag chi'n galw e. Fi credu y, y deg gêm diwetha, mae, mae Connacht i buddu ranbarth Cymru. So, Mae record da 'da nhw. Fi'n credu mae Scarlets bydd i Connacht am y tro cynta ers 2021. Y, y gêm na tu, tu ôl i, tu ôl i drysau yn, yn ystod Covid, oedd e'n oedd wedi gorffen 41 i 36. Fi'n credu y, y gêm diwetha oedd y Scarlets di bydd i Connacht. So, um, yeah, bydd e'n bydd e'n her. Um, mae fe'n teimlo fel bron yn must win i Scarlets o, o ryw ffordd, oherwydd er falle y gêm gyfartal 'na yn mas yn Benetton, so mae'r ffordd nhw wedi di colli'r arm wrestle yna yn erbyn Caerdydd wythnos diwetha. Os maen nhw'n colli to, wedyn mae fe, mae fe gallu mynd mas o, well, spiral out of control fel maen nhw'n dweud. Um, ond os maen nhw'n gallu aros mewn y, y, y frwydr yna, a falle ennill, mae, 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 mae fe'n cyfle rili dda i, i Dwayne Peel. Ie, yeah, yn sicr. Bydd e'n bydd e'n gêm ddiddorol iawn. Uh, fi'n credu fe'n anodd iawn i ragdybio pwy sy'n mynd i ennill hon. Fi bro, mon, bron yn weud, gêm gyfartal bydd e. Um, na i ddim, na i weud, fi moyn aros yn positif. Um, na i weud y Scarlets, ond fi'n gweud hynny ddim 'da llawer o gryfder. Mae ma fe'n mynd i fod yn gêm agos y ddau ffordd fi'n credu. Bydd y y ffordd mae'r ffordd mae Connacht 'di mynd, maen nhw 'di sgorio fi'n credu 60, uh, 68 o bwyntiau, o 69 o bwyntiau mor belled yn y ddwy gêm ar gyriannol, felly bydd e'n uchel sgoriol o ran nhw. Ydy'r Scarlets yn gallu sgori gymaint yna o bwyntiau? Ti'n credu ydyn nhw'n gallu mynd ben-ben 'da Connacht a sgori 5-6 cais yn y gêm? Falle, so, falle bydd yr amodau lawr yn, lawr yn Llanelli, falle gael rhyw fath o awgrym ar beth sy'n mynd i digwydd lawr hwnna, falle, falle bydd y glaw yn dod lawr, fi ddim yn siŵr. Fi ddim wedi edrych ar y tywydd, ond um, falle, falle bydd yn tywydd uh, sydd, sydd, sydd mor aml yn digwydd lawr yn y gorllewin, ond um, Ond ie, fi'n credu bydd yn, yn tebyg i, i gêm Caerdydd yn erbyn Glasgow, fi'n credu bydd yn gêm agos dros ben a fi credu falle bydd y Scarlets yn, yn dwyna gan rhyw bwynt neu ddau. Fi'n credu mynd i fod yn, yn fuddugoliaeth dda i Dwayne Peel, fi'n meddwl. E, bysedd wedi croesi ar nos, uh, nos Wener a, wel, mae fe'n edrych yng Nghaerdydd o leia, o, falle bach o law, tua naw o'r gloch, ond heb law am hynny, dyle fe fod yn glir. Um, a Scarlets gobeithio rhywbeth debyg hefyd. Um, symudwn ni mlaen te um, ar gyfer y weddill y penwythnos, da uh, gweilch mas yn Munster. Um, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm ddiddorol iawn. Wrth gwrs, fel nes i, nes i sôn, Zebra yn cael y fuddugoliaeth gytre yn erbyn Munster. Falle Munster heb ddechrau'r tymor fel oedd pawb yn disgwyl. Um, fi credu oedd pobl yn credu bydd y Munster lan na ar ddiwedd y dymor, ond wnaeth nhw, wel, dim ond just meiddi Connacht yn y gêm cyntaf, a wedyn colled yn Zebra. Mae pawb wedi gweud bydd yn tîm arbrofiadol eleni ar gyfer y Zebra. Be sy'n mynd mlaen yn Munster te? Os na obeth da'r gweilch? Mae fe'n ma fe un diddorol, oherwydd Mae, o, be, tymor diwetha, Munster dy'r amddiffyn gorau cynghrair. Um, mm. Of gwrs, ni wedi colli Glasgow yn y, yn y rownd cynderfynol. Oedd bach o siom, fi credu, yn y cryned na. Fi credu oedd, smo, gêm gatre yn, yn Thomond Park, smo, bydd, bydd cefnogwyr Munster, fi credu eisiau ennill y gêm na i mynd mewn i'r ffainal, a falle bydd bach o pwyslais bant o'r ffainal, er wrth gwrs gêm fawr yw e, ond falle y, y lefel ble nath Munster yn well, expected i, i mynd mewn yn y URC blwyddyn diwetha. A wedyn tymor mewn, y ddwy gêm, bydd yn mynd i roi lan 75 o bwyntiau. Spot on, ie. Mae fe, oh, mae fe, mae fe yn fawr. So, 30 yn erbyn Connacht, dros 40 yn erbyn Zebra. So mae, mae, of course, y game Zebra oedd i gatre mas yn Parma, ond yr un peth sy'n wastad yn dod mewn 'da Munster, os maen nhw'n colli, neu falle canlyniad sydd ddim yn mynd o blaid nhw yr wythnos cyn, bydden nhw yn troi lan yr wythnos nesaf. A yn enwedig gêm gatre, so ma, falle bydden nhw'n eitha grac. A mae rediad nhw dros yr wythnosau nesaf, maen nhw oddi gatre i Leinster ar ôl y penwythnos yma, wedyn maen nhw'n mynd mas i De Affrica i chwarae Stormers a Sharks. So, Falle bydd nhw'n troi lan a falle roi e at y Gweilch. Bydd y Gweilch ar fai am pob peth mae Munster 'di wneud a bydd, bydd e'n gêm eitha hir i, i cefnogwyr Gweilch. Ond, ar y llaw arall, mae'r Gweilch 'di dechrau'r tymor eitha dda. Er falle y colled 'na yn Rodney Parade, os maen nhw'n dod lan ar un strwythur o beth nhw wedi gwneud dros rai dwy wythnos diwetha, mae, mae cyfle nhw i ennill. Wrth gwrs, mae cwpl o bobl yn sôn amdano bach o rotation dy'r tîm Gweilch herwydd y gêm yn erbyn y Bulls gatre wythnos nesaf, ond os mae, os mae ddwy tîm dy'r tîm cryfa nhw mas, wrth gwrs mae Munster 'da llwyth o anafiadau hefyd, so mae'n mynd i fod yn gêm agos a Ond fi credu mae Munster jyst mynd i dwyna, herwydd byd nhw angen fuddugoliaeth. Herwydd, no, fi ddim credu bydd cefnogwyr nhw'n ples dy, dy'r amddiffyn ar dechrau'r blwyddyn, a os maen nhw'n colli dwy allan tair, o'r tair gêm gynta, so mae, mae fe'n mynd i fod yn cyfnod anodd i nhw wedyn mynd i Croke Park i chwarae Leinster, a wedyn taith i Africa. Ie, yeah, maen nhw wedi, fel ti'n dweud, ildio 75 o bwyntiau. Maen nhw wedi sgori 68. Um, felly, mae rhaid i i'r Gweilch bod arni uh, yn amddiffynnol yn y gêm na, yn sicr. Bydd yn ddiddorol siwr eith, eith nhw eleni, wrth gwrs, um, Billy Burns di mynd yna eleni fel maswr, nath o ddechrau yn erbyn Munster, A um, wrth gwrs, mae, mae gymaint o chwaraewyr ddal yna, er bod anafiadau dy Munster, mae chwaraewyr o fri fel Gavin Coombs, mae fe nath sgori dau gais wythnos diwetha, Jack O'Donoghue, um, Wycherley, ti'n ti mynd drwy'r enw, er brodyr Wycherley dyna i weud, ti'n mynd drwy'r rhestr yma o enwau, mae fe'n rhestr hir o, wel, bobl falle bydde'n nhîm um, rhyngwladol unrhyw gwlad arall yn yr hemisffer gogledd oni bai bod nhw ddim yn ware i, i Iwerddon. A um, dyna'r broblem ar y foment, mae, mae gymaint o nhw, Jack O'Donoghue, fi'n meddwl un o'r um, chwaraewyr yn y rheng ôl gorau sydd ar gael yn yr URC am ti'n bod 3 neu 4 blwyddyn, ond heb cael uh, capiau falle i Gwyddelod, mae fe'n heiddi yn fy marn i. Um, ond ie, yeah, gêm diddorol, fi'n mynd i weud Munster yn dod nôl a fi'n credu bod nhw'n cael buddugoliaeth. So, ie, uh, yeah, a buddugoliaeth cysurus fi'n mynd i weud, o tua 15 i 19 bwynt. A ddim amharch at y Gweilch yw hynny, ond fi'n credu, falle, fel ti'n sôn, falle bydd y Gweilch yn orffwys ambell i chwaraewr, a ie, yeah, fydd Munster eisiau cael y fuddugoliaeth wythnos yma, fi'n sicr. A y ffordd nath nhw droi Gweilch drosto yn uh, Swansea.com blwyddyn diwetha, um, mae ma rhywbeth dan nhw dros y Gweilch ar y foment. Mae'n ma sicr yn y blaenwyr, mae digon o gryfder dan nhw i, i goresgyn y Gweilch yn y, yn y blaenwyr, a wedyn y cwestiwn yw, ydy'r Gweilch yn gallu torri nhw lawr oherwydd blwyddyn diwethaf nhw methu yn dod nhw, o'n nhw, nhw rhoi dau rhynggipiad i ffwrdd i Shane Daly, yr un fath o ddoi gais, felly falle hynny bydd y gêm. Um, Dreigiau, uh, falle mae fe'n anodd gwybod siwr eiff hwn oherwydd maen nhw ar y Sharks. A mae Sharks fel oedd Ffrainc beth i fod 5 neu 6 blwyddyn yn ôl. Ti'n edrych ar y dîm ar bapur a ti'n credu, waw, am dîm, ti'n mo, enwau ma i gyd, sêr i gyd, ond weithiau maen nhw'n droi lan, weithiau maen nhw ddim, weithiau nhw'n droi lan am hanner awr, a weithiau maen nhw'n troi bant am yr ail hanner, fel yn, yn yr achos yn y gêm yn wythnos diwethaf yn erbyn Connacht. Ie, yeah, fi'n credu mae Lionel Box eisoes yn dod mas o uh, ymddeol rygbi i chwarae dros y Sharks, herwydd bydde'n fit perfect i'r tîm na, herwydd Maen nhw mor yng anghyson, ond fi, uh, oedd e blwyddyn diwetha, tymor diwetha, nhw wedi buddu uh, dreigiau lawr yn um, a roddi pryd yn y Cwpan Her oedd, oedd y gêm na. A wedyn mas yn De Affrica mis uh, Tachwedd diwetha, nhw wedi rhoi bron 70 pwynt ar y, ar y, ar y dreigiau fi'n meddwl blwyddyn diwetha. So, Mae fe'n i fod yn her um, i, i tîm Dai Flanagan, ond mae fe mor bwysig i nhw i dechrau'r bloc yma, y tri gêm gatre yn erbyn Sharks, Lions, Benetton. Fi credu falle yn yr order anghywir, ond fi credu mae Benetton yn y canol. Ond, um, smo, os nhw'n gallu ennill gêm na yn erbyn y Sharks, llwyth o momentum dyn nhw. Ond mae tîm cryf yn erbyn nhw, a dyna beth bydd rhaid i'r flaenwyr dod mas yn yr un ffasiwn a ble o'n nhw yn erbyn y Gweilch. Um, a yr un ffasiwn ar hanner cyntaf yn erbyn Leinster, a, a wedyn os, os bydd pethau falle ddim yn mynd y ffordd dyle fe nhw i, i tîm Dai Flanagan, wedyn maen nhw rhaid i aros mewn y brwydr yna fel nath nhw yn y rownd gynta'r uh, blwyddyn. So, um, gobeithio bydd e'n gêm gyffroes ar, ar faes Rodney Parade, ond um, felly, fi ddim yn siŵr, mae fe'n anodd i roi amcan arno hwn, oherwydd mae, mae Sharks yn mor, tîm mor diddorol, oherwydd gallen nhw troi lan a, a sgori ceisiau am, a trwy'r nos, a wedyn am 20 munud, maen nhw'n switcho bant, a wedyn mae, mae Dreigiau nôl yn y gêm. So, fi'n mynd i fod yn positif a dweud Dreigiau gan dri. Mynd i fod yn gêm eitha agos. Fi'n credu fydd y torf na yn falle dod mewn i effaith o ryw ffordd, yn enwedig y rhai chwaraewyr y, y Sharks, a wedyn gêm eitha tyn. Fi, fi, fi ddim yn disgwyl llawer o geisiau. Na, fi, fi, fi eitha sicr fi wedi llawer o geisiau. Oni bai bod e'n mynd llawer o geisiau o un ochr a yn, falle fi'n fi fwy credu bydd y, um, y Sharks yn sgori. Um, fi'n syni braidd bod ti'n mynd am dreigiau yn fuddugoliaeth. Um, er falle bydd dim y sêr i gyd o Dde Affrica nôl, wrth gwrs, er bod yr, um, fi ddim yn cofio'r enw'r tournament nawr, er, um, nid Tri Nations, yr... Er, Rugby Championship. Ie, yeah, Rugby Championship, diolch yn fawr. Pencampwriaeth rugby, sa'n gwybod, os daw hwnna i'r enw yn Gymraeg. Ond um, falle bydd nhw ddim, er bod hynny wedi cwpla, um, falle bydd ddim yr holl chwaraewyr yn dod nôl er. Mae dal dych chi y bron Chituka yn y rheng ôl, maen nhw ddwy cwrthyn a hanner, athletwyr gwych, um, dal dy ti bois fel Richardson yn rheng flaen, uh, Dreyer fyd a um, wedyn yn yr olwyr Esther Hazen nath sgori dwy gais wrth diwetha un yn ôl, wel oedd e fel gyllell trwy menyn, oedd dim llawer o'r amddiffyn yn ei erbyn e, ond sa'n credu bydd yna neb mwyn daclo fe yn dod trwy yr uh, 10-12 channel fel nhw'n gweud, a Hendrickson gico bobman fel gefn o'r fyd. Felly, ie, yeah, wel, bydd, e, bydd e'n gêm ddiddorol. Uh, fi'n mynd i gweud bydd y Sharks yn cael fuddugoliaeth gan ryw 6 pwynt. Ond ma, y brwydr diddorol i fi yw ydy'r Dreigiau'n gallu... Wel, y peth pwysica 'da'r tîm 'ma yw taclo cynta. Dy dacls cynta di i gael bois lawr yn gyflym, oherwydd os chi ddim yn cael nhw lawr, maen nhw'n mynd i sgori. A, a fi'n gwybod bod hwnna'n swnio'n dwl, cos mae hwnna'n digwydd pob wythnos, ond da athletwyr fel hwn, fel Esther Hazen, fel y brodyr Shizuka, os ti'n rhoi nhw ar y drod flaen, os ti'n rhoi nhw hanner eiliad i mynd hebddo chi, i gael ffend mlaen, i gael bach o um, bach o waith trad i cael heibio chi, maen nhw'n mynd i cymryd e a maen nhw'n mynd i wneud e. Maen nhw'n mor dda a maen nhw'n wych. Um, a, wel, unwaith maen nhw'n heibio chi, chi ddim yn dal lan dyn nhw chi. Felly, bydd e'n diddorol siwr eiff y dreigiau penwythnos ma, um, ond ie, yeah, fel fi'n credu ni wedi gweud fe dwy fuddugoliaeth ni wedi gweud ar gyfer y rhanbarthau, dwy golled mor belled. Ie, yeah, fi wedi mynd am uh, Scarlets y Dreigiau, so uh, un, un, un diddorol. Ie, yeah. so, fi, fi ddim, fi really, fi wedi gweud, ah, na, fi wedi gweud un, un fuddugoliaeth, un gêm gyfartal. Um, yeah. Fi'n credu bod hwnna'n bod yn bach yn annheg, ond um, fi'n credu bydd yn diddorol. Um, sôn am ganlyniadau, mae Pen-y-bont wedi cael y buddugoliaeth gytre yn erbyn Abertawe. Um, 38 pwynt i 10. Um, Wel, buddugoliaeth eitha swmpus. A ti'n edrych ar hynny, a'r ffordd mae'r gemau ma wedi bod fel uh, gym, gym oddi ar gytre, a wedyn gym cartre wythnos ar ôl ei gilydd. Ydy hwnna'n arwydd bod ni'n mynd i weld gemau, wel, rhywbeth tebyg da'r tîmoedd eraill, er taw dim ond Pen-y-bont oedd yr unig dîm oddi ar cartre nath ennill wythnos diwetha? Falle. Wrth gwrs, oedd Abertawe fi credu nhw wedi gwneud 11 o newidiadau o'r, or tîm wedi chwarae ar Sain Helen ar y penwythnos. So, so falle bydd tîmoedd falle newid pethau. So fi credu bydd Mae fe'n y rownd gynta o'r, or Challenger Shield dy, dy Llanymddyfri chwarae Glynebwy. So bydd, bydd Llanymddyfri moyn cadw'r tlws na. Um, yn, yn wedig i, i dangos fod nhw'n gallu ennill gemau gatre. So, so ie, yeah, mae fe'n ma fe un diddorol i gweld. Falle bydd tîm oedd oddi gatre moyn ymladd nôl fe rhyw ffordd, falle, smo, rhywun fel Caerdydd yn erbyn Cwins, smo, bydd nhw moyn ymateb nôl ar ôl colled wythnos diwetha. Ie, yeah, dim syndod taw, fi'n credu Ed Howley yn cael ei yn siarad i Ifan Phillips ar ôl y gêm, fel, mae fe yw un o'r sêr Super Rugby Cymru yn dyw e, yn y cefnwr i Ben-y-bont, a un o sêr wel, wel sêr Pen, un o sêr Pen-y-bont a un o sêr y, y gynghrair yn gyfan gwbl. Siom i Abertawe, maen nhw yr unig dîm nawr yn Super Rugby Cymru sydd heb fuddugoliaeth, dal i fod nawr. Eleni o'n i'n gobeithio bach fwy ohonyn nhw oherwydd llawer o newidiadau, llawer o bois mewn, sôn am Josh Phillips a gath flwyddyn dda iawn y llynedd da Pontypridd, yn chwarae deg fyna. Be, be sydd wedi mynd yn anghywir a, a ti'n credu bod yna gyfle i nhw pigo lan oddi ar hynny a cystadlu am y chwech uchaf dal i fod? Neu, neu ti'n credu maen nhw'n mynd i fod flwyddyn i dyfu a aeddfedu a falle blwyddyn nesaf yw flwyddyn nhw? Ie, yeah, falle o ran y... Falle ffocysu mwy ar blwyddyn nesaf. Wrth gwrs, mae fe'n dal dy, dy, dyddiau really, really cynnar dy'r dy cynghrair, ond so mae'n mynd os chi'n rhoi ffocws ar gemau gartre, ennill cwpl o gemau, creu bach o momentum, a wedyn gallu adeiladu lan wedyn mewn i'r blwyddyn nesaf, bydd, bydd mwy o ffocws wedyn am, am wella yn y cynghrair. So, um, yeah, os nhw'n gallu troi gemau yna pryd maen nhw wella wedi colli, wel, wedi colli'n hwyr yn erbyn Casnewydd, colli'n hwyr yn erbyn Pen y Bont a, yn gemau gartre. So, os maen nhw'n gallu troi rheina mewn i fuddugoliaethau, So wedyn bydd, bydd pethau'n edrych yn eitha gwahanol. Ie, yeah, yn sicr, a gobeithio bod nhw'n gallu troi pethau drosto. Yn mynd trwy'r y gemau yn y Super Rugby Cymru, na i wneud hynny yn y man, wrth gwrs, fel fi wedi sôn, Iestyn sydd ar y frig yn ein rhagdybiaethau ni, a ie, yeah, rhoi dy, rhoi dy dwrn lan i ddathlu hynny. Ond fi ar reit ar y gwaelod, da 3 bwynt allan. Fi'n credu o bosibilrwydd o 8, mae 'da fi 3 yn gywir, sydd llai na hanner. 50%, wff. Ie, yeah, mae fe ddim wedi mynd yn dda, ond mae popeth yn gallu gwella wythnos ma. Caerdydd gatre i Gwins Gaerfyrddin. Caerdydd, fi'n mynd i weud, ar gyfer y gêm na. Llanymddyfri gatre i Glyn Ebwy. Llanymddyfri. Os chi'n gweld thema, mae thema mynd i fod. Casnewydd gartre i Aberafon, Casnewydd. Pontypool gartre i RGC, Pontypool. Fi yn mynd i weud bod Caerdydd, Llanymddyfri a Pontypool mynd i cael y gorau ar y tîmoedd curo nhw wythnos diwetha. Iestyn, wyt ti'n anghytuno 'da unrhyw un o nhw? Fi ddim yn credu fi yn. Moyn neud bach o dadl, ond fi ddim yn credu mae, mae 'da, 'da fi unrhyw beth i, i roi lawr. Yeah, fi credu... Fi credu bydd Llandyfri Glynebw falle gêm agosa'r penwythnos, a fi credu bydd Llandyfri ennill. Caerdydd dyle bydd i Cwins gatre, er falle wythnos diwetha yn bach o sioc. Bydd, bydd cyfle i nhw, i nhw ail adeiladu ar ôl dechrau eitha dda i tymor. Yeah, Casnewydd dyle fod yn eitha rwydd yn erbyn Aberafan, fi credu gemau gatre Aberafan, falle, falle mae mwy o pwyslais yna, falle o, o gêm oedd y gatre, falle maen nhw ddim yn trafeili'n dda. Na wedyn, o, wel, o, os oedd gaint y tri bwyntau yn RGC wythnos diwetha, fi ddim yn siŵr faint sy'n mynd i fod wythnos yma lawr yn, yn Pontypool. Mae fe wastad yn clawi ar y car na. Just yeah, so, yeah, Pontypool i ennill da, fi credu, ie, yeah, smo, dyr, yeah, dyr car hefyd, ie, yeah, fi credu bydd Pwle just, just rhy gymaint. Ie, yeah, mae Carwyn, wnawn ni aros am, am ei rhagflaenoriaethau fe, wrth gwrs na i ofyn amdano fo. fo. Um, nath, am, nath o weid cyn benwythnos diwetha bod e'n mynd i roi pob un o'r gemau gytre i'r tîmoedd, pob un o'r canlyniadau i'r tîmoedd gytre, dyn ni weid. Um, felly falle bydd pawb yn mynd ar un tîmoedd. Um, felly yeah. naill, naill bydd ni gyd â pedwar allan o bedwar, neu bydd ni gyd yn, uh, wel, falle dim allan o bedwar i ni gyd. Fi'n mynd yn tactegol nawr i aros ar, uh, ar frig y tabl, just, just matcho pawb i, i gwneud y siŵr. Os, os fi'n gywir, fi'n gywir, os fi ddim, fi'n siŵr bod uh, y rai eraill ddim yn gywir. Wel, bydd rhaid, wel, wythnos yma ti cael offer arno fe, falle wythnos neu wythnos neu ddau neu i fynd, bydd ti'n rhaid i fynd gyda unwaith to. Um, diolch yn fawr i ti, y pod gyflym a joio hwn ar gyfer um, wythnos yma. Pob lwc i bob un o dimoedd Cymru a i dim y menywod Cymru, unrhyw beth arall, Iestyn, o gwbl, dyn ni sôn am, o, oh, Steffan Manuel yn chwarae deg ar y penwythnos, fi'n edrych ymlaen hynny i, ar gyfer Caerdydd, bydd hwnna'n diddorol. Cyn weld, unrhyw beth arall, Iestyn? Uh, fi ddim credu mae dy fi unrhyw beth. Uh, fi credu mae, mae popeth di cael ei, uh, cael ei ddweud. Ie, yeah, wel, popeth di cael ei ddweud tan wythnos nesaf. Fi ni bach ynghynt yn yr wythnos. Uh, fi'n credu ni'n recordo nos Fawrth nawr. Uh, yeah, wythnos nesaf oherwydd bod uh, wel, fi'n gweithio um, nos Iau a Carwyn ddim yn gallu gwneud chwaith, felly um, wel, bych chi'n gallu gwrando i sŵn ni, um, sŵn a Helen ni, um, cwbl o nosweithiau ynghynt wythnos nesaf. Um, ond ie, yeah, am yr amser, diolch yn fawr am rando, a ie, yeah, so long am y tro. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.